Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e balun sai vítima ba atuasaun PNTL durante manifestasaun loron tolu ne'e, enkuantu sira la'ós manifestante. Portavós estudante UNTL, Flora da Luz, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 18 fulan Setembru tinan ne'e. Nia haktuir, altura ne'ebá estudante sira prepara hela atu bá tuir ezame, no bainhira situasaun mosu tuda malu, manifestante balun halai tama ba sala laran, nune'e polísia mós buka tuir sira hodi rasta sala estudante husi sala laran. Hakarak deklara kona-ba insidente grave ida ne'ebé akontese iha dia 16 de setembro 2025, ne'ebé envolve membru PNTL Unidade Bok iha kampus sentrál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, iha membru polísia hamutuk ho unidade BOP sira tama iha resintus kampus UNTL nian, tama iha sala de aula. Halo asaun ba estudante sira hakilar, baku, basa no hasai sira ho forsa, sai husi aula laran. Hahalok ne'e ilegál absolutamente, nu'udar violasaun direitus umanus no kontra liberdade akadémika. Liberdade akadémika ne'e no tratamentu ho dignu nu'udar direitus umanus no direitu konstitusionál. Insidente ne'e hamosu ta'uk, disrupsaun no preokupasaun boot ba liberdade no autonomia akadémiku husi estudante sira, profesór sira no komunidade akadémiku sira. Nune'e mós ba territóriu kampus universidade iha rekoñesimentu no protesaun legál. Hatán ba preokupasaun ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa afirma, nia parte husu deskulpa ba estudante balun bainhira mosu situasaun la di'ak, tanba loloos polísia la iha intensaun atu intervein ba atividade kampus nian. Di'ak, situasaun sira-ne'e be mosu be iha buat balu mak provoka, ya. Imi haree loron hira ne'e be, kuandu halo de'it manifestasaun iha ne'ebá ne'e, kuandu ha'u hakmatek ne'e, PNTL la halo buat ida-ne'e lae. Mas wainhira lansa ona fatuk sai ba, hodi kona ita-nia polísia sira kanek, tanba ne'e ita buka tuir, tanba fatuk ne'e sai husi ne'ebá. Entaun ita buka tuir autór iha ne'ebá ne'e. Tanba ne'e ita-nia ema tama ba ne'ebá. Mas depois de ida-ne'e, ha'u rasik konvida alin sira, sira reprezentante hamutuk na'in 16, sabe? Mai iha, halo diálogu ho polísia ne'e, ha'u rasik husu deskulpa ba sira, ha'u dehan situasaun ne'e akontese, mas ita la iha intensaun para atu nune'e intervein alin sira-nia atividade be kampus ninian, eskola ninian. Mas tanba situasaun ne'e mosu hanesan ne'e, entaun ba oin ita sei buka para hadi'a, mas husu mós ba alin sira para organiza, halo di'ak liután. Para atu nune'e labele fatuk ida, labele sai fali husi kampus, ba fila fali ita-nia maun sira, ita-nia polísia, tanba ita-nia prezensa iha ne'ebá ne'e hodi asegura parte hotu, asegura alin sira, para atu nune'e hodi hato'o alin sira-nia hanoin ba parte ida ne'ebé mak alin sira hakarak atu ko'alia ba. Ne'ebé ita iha ne'ebá ne'e ita la'ós ba para atu be impede fali lae. Mas ba ne'e ne'e iha ema balu aproveita fali oportunidade ne'e hodi halo fali krime, hasoru fali ita-nia parte seguransa. Entretantu, Ministru Interiór reforsa, membru PNTL fó seguransa ba estudante sira durante loron tolu halo manifestasaun. No bainhira estudante sira halimar ho anarkizmu, seguransa tenke foti medidas hakalma situasaun. Maibé nia hatutan, kuandu iha membru balun identifikadu halo sala, maka sei prosesu disiplinár ba membru refere. Nune'e mós ba estudante ne'ebé halo rahun sasán iha momentu manifestasaun, komandu sei buka tuir hodi halo prosesu tanba ida-ne'e krime. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.